Il a plu ce matin sur Libreville. La pluie, en principe, est une bonne chose, car elle apporte de l'eau. Et l'eau, tout le monde sait à quel point elle est importante pour nous. Mais ici, en particulier dans le Grand Libreville, la pluie, généralement, est source d'angoisse, car elle vient épouser et fortifier nos manquements. Canalisation bouchée, bassins versants remplis d'ordures en tout genre, insalubrité de haute qualité, négligence, défaillance, et c'est le début de beaucoup de petits problèmes. Entre ceux qui vivent sur les lits de rivières dans des zones marécageuses et qui se retrouvent à nager dans leurs maisons, ceux dont les pistes qui mènent à la route se retrouvent pleines de boue, d'eau et deviennent super glissantes, ceux qui doivent passer sur des sentiers recouverts d'herbes maintenant mouillées, ceux dont des exercices d'équilibrisme improvisés en viennent à malencontreusement glisser et tomber. Journée gâchée, des fois bras ou pieds cassés, chevilles foulées, les automobilistes qui se retrouvent pour certains embourbés, pour d'autres à dégrader et gaspiller le semblant de route en terre rouge de certains mapanes menant à la voie goudronnée. La pluie ne fait pas que des heureux. Cela permet au goût du jour. Cela remet au goût du jour la question sur les infrastructures de drainage et de collecte des eaux pluviales. Celles-ci permettant de maîtriser la furie des eaux et leur vacarme pour éviter que les eaux se drainent dans les habitations, que les salons se transforment en bassins olympiques propices à la natation. Il est vrai qu'il n'est pas question de stigmatiser pour stigmatiser, car la nature reprend ses droits quand elle le désire. Et cela que vous soyez Tokyo, Paris au bord de la Seine ou Londres et sa Tamise, moi, je parle de Paris et Londres comme si j'y vais souvent, comme Noureddin. Mais il n'est pas question d'être hyper dur, mais d'être vrai et exigeant. De meilleures actions en matière de drainage et de collecte des eaux permettraient de réduire les ravages qu'occasionnent les pluies. La volonté de l'État, je vais parler comme un politique, étant de résoudre cet épineux problème avec dynamisme et énergie, il va sans dire que la pluie est un signe de bénédiction, même de très fortes pluies. C'est ce qu'utilisent les flatteurs comme argument de séduction ces temps-ci. Mais si la pluie telle qu'on la vit, telle qu'elle sévit, est d'après vos dires une bénédiction, alors je refuse la bénédiction pour me contenter de me soumettre au simple fait que la pluie soit un phénomène naturel, phénomène qui dépasse le sophisme de certains. Au regard de la forte pluviométrie du Gabon, nous sommes parmi les plus bénis de la terre, mais à Dubaï, il ne pleut que rarement. Tu aimerais jouer à ce petit jeu de te servir de la pluie pour donner du sens à ta flatterie? Quand les toitures volent en éclats, c'est la bénédiction. Lorsque le Goué, l'Ampassa, la Lolo, la Boinguidi, l'Angounier, les Vindo sont en crue à cause de la pluie et cause des désastres, est-ce de la bénédiction? Lorsqu'il pleut au point que des maisons s'effondrent et que des compatriotes en meurent, serait-ce une bénédiction? La pluie est constituée de gouttes d'eau. Elle mouille quiconque se trouve sur son chemin sans avoir un abri ou un outil permettant de ne pas se tremper. Que vous soyez le président ou le maire, si la pluie vous trouve, elle vous mouillera. Et ce même si c'est la déclaration de candidature ou l'ouverture de campagne, la pluie est un fait naturel sans volonté ni conscience. Elle tombe sur le droit et le criminel au même moment. Bénirait-elle alors les truands qui terrorisent la société? La pluie, c'est la pluie. Sinon, pourquoi t'abrites-tu lorsqu'il pleut? Prends tes bénédictions indéfiniment. Faut arrêter ça, on n'en veut plus. Il pleut, mais c'est pas bon. Car le pire ennemi des villes mal construites comme Libreville se nomme pluie. La pluie est la camarade de la vérité. Elle rend compte de la réalité de nos mauvais choix, notre ignorance, nos incohérences, notre incompétence, nos constructions et notre urbanisation abracadabrante. La pluie est un juge. Elle sanctionne cash. Chantier routier urbain, gros engins, gros budget, manque d'implication, travail souvent bâclé, fait à la va-vite, wassa wassa, tsaka tsaka, sont les petits joueurs qui courent en précipitant la livraison du chantier, du futur fleuve. Bon, maintenant, on sanctionne, hein? Saison sèche n'est pas bon thermomètre. La saison de pluie donne l'heure. La température cache que doit. La pluie blesse, déterre, déguerpit, exproprie, murmure, marmonne, gronde, grignote la terre longtemps, sans inquiéter, jusqu'à ce qu'on en ressente les effets, le bruit, les alertes, les menaces, les statuts visés, les préméditations. Et si par entêtement on manque de fonds, de moyens, de pression, venant de ceux qui doivent nous aider, nous demeurons sur ces vilains terrains, la pluie viendra un jour ou une nuit, pour que le monde s'effondre, les maisons s'inondent, les murs se disloquent, les terres se fondent, qu'ils ventent avec violence pour que s'envolent toitures et charpentes et que nos quartiers se transforment en piscines olympiques, en lacs, en petites rivières, en marécages et à certains endroits en canal de Suez et en détroit de Gibraltar. Mais c'est pas la pluie qui est à plaindre, c'est pas Libreville, mais plutôt toi, eux, vous, moi, c'est nous.
sensibiliser, aider, anticiper, urbaniser adéquatement seront toujours mieux que des RIP que n'entendront pas des gens qui voulaient encore respirer, exister, marcher, rire, travailler, roupiller tous les soirs sur leur lit, dans leur maison, avec pour malheur principal le dangereux état de leur terrain. Mesdames et messieurs, prenez soin de vous. On est ensemble et on le demeure. Je vous souhaite un bon lundi, une excellente semaine. Piano, piano, va lontano.